palju õnne , Gregor Arbe , et mängu ja alagrupi võit , et millised esimesed emotsioonid on ? Aitäh , emotsioonid on head , et nüüd suutsime võita suve viimase mängu ja piisava vahega , et oleme alagrupis esimesed . Kui te neljandal veerandi ajal selles suures eduseisus läksite , et kui palju te mõtlesite sellele , et neid on vaja rohkem kui 9 punktiga võita ? No ma arvan , et konkreetselt mängus sees selle peale ei mõtle , aga ikkagi mingil määral kuskil on see teada , et peame võitma 9, aga niisugune vahe oli ja üritasime seda hoida ikka . millest te täna hollandlastest paremad olite ? No ei teagi , võib-olla niisugune enesekindlamad ja no kodus publik andis niisuguse peaaegu , ma arvan , et täismaja ja andis niisuguse nii positiivse ja tugeva emotsiooniga võistkonnale edasi . kust te seda enesekindlust niimoodi leiate , et absoluutselt kõik mehed tulid , panid , läks mööda , ikka panid ja läks sisse , et eesliini mehed samamoodi , NBA mehed vastas ja rist ette ei löö ? Noh , ma arvangi , et see on see viimane mäng kodus niisuguse publiku ees , et peab panema nii palju , kui jõuad . kuidas te nende pikkadega üldse hakkama saite , et lõpus olid kõik kolm pikka nelja vea peal ja talts langes välja ka , aga pidasite lõpuni vastu ? no pikad olid , ma arvan , et tublid , et ma isegi täpselt ei tea , palju seal keegi viskas , aga ma arvan , et kõige tähtsam on see , et lõpuks ikkagi võitsime ja mis sa arvad , kas tuli võib-olla Kaleviga liiga kiiresti leping ära tehtud , et nüüd tuli niisugune mäng , et niisuguse mänguga peaks välismaal päris lihtsalt saama ? no ei oskaks seda kommenteerida niimoodi . aga enda mänguga üldiselt oled rahul sel suvel ja tänase mänguga ? no jah , et peaasi , et võistkond võits . aitäh ! Riobet.